Believers, a friend in need is a friend indeed koi. Hoile bi, it can take a U-turn. Etia dunia manu khan sob pra newly elected US President Donald Trump aro Israel Prime Minister Netanyahu laga relationship opor te. Kunuba tu taijun laga relationship tu bhangile bhal koi kena khushi pa khan ase. Aro kunuba tu hoile taijun laga relationship bhangi jale ki hobo koi kena mon dukh te thaka. Etu moikhan sob pra huni pa ase. 2020 US election te Biden versus Donald Trump contest kura thakise, Biden pra jitise. Enaka jita time te Israel Prime Minister Netanyahu pra Biden ke congratulation message phota thakise. Enaka hua pra Donald Trump pra Israel Prime Minister Netanyahu ke ekdam slang words use kuri kena mon bia pa ekta thakise. Recently, Sunday din te Israel Prime Minister Netanyahu pra koa tu hoile newly elected US President Donald Trump ke call kuri kena taijun majot te ekdam warm discussion, ekdam friendly discussion, US aro Israel relationship opor te. Aro etia Israel pra kiman militants group khan logote war kuri ase, nohole dusra Arabs country khan ke war kuri ase, etu opor te taijun discussion thakise koi kena Netanyahu pra koa thakise. Jua Tuesday, Donald Trump pra Florida te speech dia time te Hamas khan ke warn kura thakise. Donald Trump pra koise ki tai officially president nohoa age te Hamas khan pra Israel hostages khan tu wapas dibo lage. Enaka hua nai koile tu all hell will break out in the Middle East koi kena koa thakise. Aro recently te newly elected US President Donald Trump pra Colombian Professor Jeffrey Sachs pra Netanyahu ke against kuri kena koa etu video upload kuri dia thakise. Etu laga video te Jeffrey Sachs pra Netanyahu ke term kura tu hoile, "He is a deep, dark son of a bitch," koi kena koa. US President pra etu video upload kuri dia nimite etia world te ki hoise na, taijun laga relation tu ki hoise na koi kena bhabana ekta ase. Netanyahu had, from 1995 onward, the theory that the only way we're going to get rid of Hamas and Hezbollah is by toppling the governments that support them. That's Iraq, Syria, and Iran. And the guy's nothing if not obsessive. And he's still trying to get us to fight Iran this day, this week. He's a deep, dark son of a bitch, sorry to tell you, because he's gotten us into endless wars, and because of the power of all of this in the US politics, he's gotten his way. But that war was totally phony. So what is this democracy versus dictatorship? Come on. These are not even sensible terms. Aro Israel Prime Minister Netanyahu pra bi Donald Trump laga inauguration day te nahibo koi kena etu tu cancel kura huni pa ase. Etia moikhan sob pra ekdam deep pra wonder kuribole ki ase koile toh, etia ahabole laga US President Donald Trump aro Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu taijun laga opor te relationship tu bhangi jale ki hobo koi kena moikhan sob pra ekta question thaka enaka ekta ase. Aro ekta ekdam afsos aro ekta moikhan ke puzzle nohole confusion thali dia enaka ekta ase. Newly elected US President Donald Trump pra Greenland hoile snatch kuribole kosis kuri ase. Greenland hoile ekta Denmark laga autonomous jaga ekta ase. To etu Greenland hoile US President Donald Trump pra tai pra lobole nohole even extent of buying it enaka koi ase. To etu laga opor te NATO's countries khan, especially France aro Germany khan pra against kura dikhi pai ase. Donald Trump says he wants Greenland, Canada, and the Panama Canal. But is this a serious goal, or is he just trolling everyone? Greenland tu hoile eku advanced weapons nathaka, submarine nathaka, missiles nathaka, nuclear bomb nathaka jaga ekta ase. Jodi taijun ekjun ekjun ke against kuri kena US aro Greenland majot te war tu escalate kurise koile tu ki hoi jabole ase? Etia so far Greenland tu hoile at the mercy of NATO, nohole at the mercy of Europe, enaka buhi kena ahi ase. Hoile bi age te koa nisna, jodi Greenland aro US major te ekta conflict olai kena, tai jun major te war olaise koile toh ki hoi jabole ase? Ajikali laga dunia moikhan sob pra dikhi pai ase. Poisa ke kheta time, power ke kheta time, aro niju laga mati nohoa, etu annex kuribole kosis kura time. Poila poila moikhan sob pra puri thakibo history te. Kingdom, kingdom khan fight kura tu hoile, niju jaga nimite dusra laga jaga annex kuribole, capture kuribole kura thakise. Etia at present world te bi moikhan sob pra dikhi pai ase. Land snatch kuribole kosis kura tu hoile, ekjun ekjun ke biya kuri dibole kosis kura tu, ekjun ekjun laga friendship bhangai dibole kosis kura tu moikhan sob pra dikhi pai ase. Russia aro Ukraine kile war kuri ase? Land annexation nimite war kuri ase. Etia Israel aro dusra Arabs world kile war kuri ase? Etu nimite hi ase. Etia jodi Greenland aro US major te conflicts olaise koile toh, dunia tu hoile hosa bi ki hoi jabole ase? So viewers, age te koa nisna, "A friend in need is a friend indeed" koi. Hoile bi ajikali laga dunia te close friends major te war olai ase, family major te hi war olai ase, tribes aro tribes major te war olai ase. Moikhan laga dunia tu hoile ki hoi jabole ase? Sob manu pra peace, peace, peace tu koi ase. Hoile bi on the other side, sob manu pra kun pra bi peace tu nalage. Environment tu kinaka protect kuribo fight kuri ase. Moikhan sob pra environment tu biya kuri di ase. Nations major te peace pra coexist kuribo lage koi ase. Hoile bi nations aro nations major te war olai ase. Hosa bi moikhan laga generation aro moikhan laga dunia tu ki hoi jabole ase? So viewers, aji laga video te newly elected US President Donald Trump aro Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu laga relationship opor te, taijun laga relationship tu hoile ki hoi jabole ase? Age tu koa nisna he, kunuba tu khushi pai thakibo, taijun laga relationship tu bhangi jale. Aro kunuba tu hoile, taijun laga relationship biya hoi jaise koile tu, dunia te kiba ekta tu olabo koi kena bhoi kha ekta ase. Aro ekta tu hoile, US President, newly elected US President Donald Trump pra Greenland tu hoile kinaka hoile bi American nimite bonai dibo koi ase. Etia jodi NATO khan pra, dusra European countries khan pra, Greenland pra, aro Denmark pra etu ke against kurise, oppose kurise koile tu, tate war tu escalation hobole chance ase. To aji laga video te Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu aro newly elected US President Donald Trump, taijun laga relationship opor te, aro US President Donald Trump pra Greenland opor te annex kuribole kosis kuri kena thaka aji laga khobor pra apna sob ke janai di ase. Thank you everyone for watching my video.